Huriana hinaholongan ni Tuhan ta, manang di dia pehita maringanan, totong matuhata na madongani doho na mga ramoti hamu saluhuna. Adora susati na tuhatan ni bata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ati-ati doho pikiramu na be, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Jamita dihita di Minggu Misericordias Domini tanggal 4 Mei 2025 imana tersurat di Yohanes bidu 21 ayat 15 1 sia. Do topik satia makaholongi doh mengikuti Yesus, manang mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia songonom madido disi. Asa dung mangan na sida didok Yesus matu si Simon Petrus ali Simon anak ni si Jonas humolong doroham diau sian aka on jadi dok matibana odo Tuhan diboto hodo holong ni rohaku diho jadi dok Yesus matibana parmahani ma anak ni biru-biruku dunginin na musema padua halihon Simon anak ni si Jonas holong doroham diahu jadi dok matibana olo Tuhan dibotohodo holong ni rohaku diho dungi di dok matibana parmahani ma akka biru-biruku dungi di dok ma patuduh liho tibana Simon anak ni si Jonas holong doroham diahu jadi marsak marohan si Petrus ala patulu haliho di dok tibana holong doroham diahu jadi dok matibana saluhutna ale Tuhan di botoho ditadda ho do holong ni rohaku diho dungi di dok Yesus matibana parmahani ma akka biru-biruku na tutusi tutudo na hudokot tuho adorang uposoro peho hodo makkoho sidirim laho manopo lo maniroham alai dung matua ho surdukonomu matangammu jadi hohosan nina lebam maho jala togi honon na maho tuna so hinalomohon ni roham alai marhite sian hatana odeng di palubba doibana manang songo dia parmatena lau pasangappo de bata jadi dung didok songo ni ninna mamadokibana ihuttom ma ahu ima sahatna. Huriana hinaholongan terkesadu iba mololaho tubang BRI rupani di surat toldo di simotto nasida melayani dengan setulus hati. Totu moto paingoton bahwa apapun yang dilakukan BRI dalam pelayanannya kena sabah ikodomarhite hati yang tulus, tidak neko-neko. Alai setulus hati mak melayani do tulus hati totu dang holat di hata alai adong mak na ginoaran nasida integritas mana integrity profesionalism trust inovasi customer centric ninna nasida sonari idok Tuhan Yesus do tu si Petrus iutum mau suang-suang ni do nang tuhita pe no begi jami tau dilok do tuhita iutom maahu. Naga suku-suku di hita ima songo dia do hita manghitu Tuhan Yesus. Do si patu pauta jala songo dia mahita manghitu Tuhan Yesus. Huriana hinaholongan dung hehe Tuhan Yesus yana kana mate di patuduho Yesus do dirina tuak kasisianna jala omma patuduh haliho di patuduho nibana dirina tuak kasisianna ya saplopati dung mangan nasida di dok Yesus matu si Simon Petrus ali Simon anak ni si Jonas humolong doroham dia usiana kaom jadi di dok matibana olu Tuhan di botoho do holong ni rohaku diho jadi dok Yesus matibana parmahani ma anak ni biru-biruku. Tulu hali ma disukuto Tuhan Yesus tu si Simon Petrus
naholong dorohana di Tuhan Yesus. Hamuna kadongan dukucaha turpukor rupani ucoba do manukut tinata jauh nami hurok masongonon holong doroham diaumi niku marupani aliaha malusna. Pertanyaan apa itu? Ninna duti barupani dungi usukum mamusipa dua halihon dia lusi mau rupani wani piro berapa duit bau jugna mekil mai barupani mabigina rok nai alai la susukum ma patulu halihon pitor di bay matangan na tubuhiku las di dok ma na wado pa so nasing suku-sukumu na demam doho ninna rupani. Hamuna kadongan boy masongoni alus ninata alai badu na manukun saunari marhiti turpukon Tuhan Yesus manukut tuhita holong dorohata di Tuhan Yesus molonain manghiuto Tuhan Yesus na parjulu naiko sitiopota ima holong nirohata di Tuhan Yesus so natarok nakin tolu halima di suku Tuhan Yesus si Simon Petrus do suku-suku nasarupa ima holong dorohana di Tuhan Yesus. Suku-suku non nama cayarga doon tu si Petrus nama dok adong do holong nasatia di ibana Tuhan Yesus. Jadi suku-suku non lahu marnida totalitas ni holong ni rohana do arga ni namang hiuto Tuhan Yesus do. Ala namang hiuto Tuhan Yesus dang dalan namurai. Ala gudang do hamba do pergumulan. Ala nima dung dia lusibana di dokma tuibana parmahani ma biru-biruku. Ado mabai kita asa totok setia marhubas di huria di pungua do di rumah tangga sendiri. Mungkin ala na pekado hita di kebutuhan nasi. Ala hudok matu hita dang si kopi. Manang ala ni kebutuhan ta na ingin dihargai halak do. Manang asa dihaulongi halak do hita. Manang ala na digaji do hita ubay na taulahuni. Molo naing memuas ke kebutuhan do hita. Do cara ahapei. Manang namar hite pelayana pei justru dang mabain hita puas. Bahkan alani holong di roha turuas pe ima biru-birun debatai dang manahani. Alana buido maku holong tei alani faktor tertentu isarana ala sosocok betuiba gabe sugu maroha manang gabe malasiba lahu makubasi. Hamuna kadongan sada nama bahay manotok kita di nama hubasol ima holong tu Kristus do jala palwason holong ni Kristus si mangguhi hita. Tidok di 2 Korin bidu 5 10 songonom. Ai di tiop holong ni Kristus do kami sebab kasih Kristus yang menguasai kami. Danga dong dukun ni ido bay dido si Oswald Chamber ido kibana songonon jika kita melayani demi manusia kita akan mudah jatuh dan patah hati. Tapi jika motivasi kita untuk melayani Allah kita akan selalu melayani sesama dengan rasa syukur. Hamuna kadongan na paduahon buhalo hita asa setia mengikuti Tuhan Yesus. Masyajar mahita sa turpukon. Nang tu dirita sa diri pe bodo idota. Sada nagabi suku-suku lima. Ise hita na soya marsala mararuput Tuhani. Termasuk do si Simon Petrus. Hiadu ibana marsala mararuput Tuhan Yesus. Idok ibana rupani ubal ga holong na maradupo na kasisian na asingi. Jalan molo tazahado di Matius bidu 20 do ibana. Alai ni na si Petrus ma mangalusi ibana.
Agia sude nasida targasip midaho angguahu nasotu patargasip. Ayat 30. Petrus mengaku bahwa ia lebih setia, lebih berbakti, lebih berkomitmen kepada Yesus daripada murid-murid yang lain itu. Alai songon na ni Tuhan Yesus do tu si Petrus si tutudo na hudokot tuho tulu hali do suada honom muahu di nasabor nginom tagas somar tahua do pemanuk toho do tutu adorang somar tahua do pemanuk nunga tulu hali do suada hon ibana Tuhan Yesus asa dohonon marhite suku-suku ni Tuhan Yesus tu ibana dinanidok di Tuhan Yesus solong loroham diau totu pajowon na padua halihom mai di si Petrus asa di patuduhon ibana songo dia do manghiutot Tuhan Yesus do tatan asing pembaruan panggilan mai di ibana lapatanna di lehot Tuhan Yesus do ibana kesempatan kedua ala adorang soi nunga di suadahon ibana Tuhan Yesus asa di halomo Tuhan Yesus do si Petrus asa mula musim makubasi Tuhan Yesus jalaiko di botibana do tanggung jawab na naing si ulahoronna molo sorak be Tuhan Yesus do akasisiani songonido nang konsekuensina na naing si adopanna ima naikon adopanna do gudang paru kilon sampai naikon mati ibana ala ni haporsyaon na di Tuhan Yesus didok Tuhan Yesus na tutusi tutudo na hudokot tuho adorang uposa do peho hodo makkoho sidirim laho manopo lo meniroham alai dung matua ho surdukonomu matangamu jadi hohosan ni nalibam maho jala tugionon na maho tu nason hinalomoho ni roham alai marhite sian hata odeng di palubado ibana manang songo dia parmatena lau pasangapod de bata jadi dung didok songo ni ninna mamado ibana ihutom maahu ayat 10 sia amuna kadongan di film na berjudul Spider-Man di paingok paman bendo si Peter Parker di dok ibana dalam kekuatan yang besar terdapat tanggung jawab yang besar. Totu nang hitape songo sisean ni Tuhan Yesus sita hagugu utta na balga ima haporsiauta di Tuhan Yesus. Jala di bagasan haporsiautai adong tanggung jawab na balga di pasaha tu hita. Ima laho mabaritaho Tuhan Yesus. Atong saya olo mahita manghuto Tuhan Yesus jala taulahu maparsuron na tuhita tangala ni gugut ta sadiri alai tungala ni holong taro di Tuhan Yesus taingok ma dinanidok ni deta di buku den nomor 600 sai hutonoku Yesus sai hutonoku Yesus didok do disirupani alai dohok lebih takas dok masongonom sai utonoku du Yesus sai utonoku du Yesus saliling nai nang gudang hapor suhon sai bengek dua manaon sai utonoku Yesus saliling nai atong satia mahita manghuto Tuhan Yesus taulahum ma parsuruonna alai no belga siani tapatu papai ala ni holong ni rohata di Tuhan Yesus do amin martangi yang mahita ale Tuhan di bata manami muliate ma Tuhan songon si utoko hami Tuhan pargugui ma jalaramoti hami asa holong mi hupajulu hami di bagasan mulun unang diri nami unang gugu nami unang pikiran nami alai holong mi mana hupangasau kami asa setia hami di ho Tuhan
Atong Tuhan terpuji mahu di sudi ngulu nami. Asima roham di tangiang dua lele nami. Olam mangasahun goan ya nak Yesus Kristus nami. Saya jalo ma Tuhan tangiang na posomon. Amin.